hung khom lamkai ho, hiho gapi dinga chu, vannoi leiset ti thei ka na. Vannoi leiset na, Kuki Women Organization for Human Rights lamkai ho jouse, adeh dia chu India sunga, state chom chom a, ahilouleh district nga jong, district chom chom a, nang khom uva, hilai mun a kimuto thei diuvin, hitobanga chanpha kile, te hung chu hilai a hi, hung dinga jong kampon, hijongle, VP, kin VP pa in, hi kache te, ati le, aman kan ti le, hita chu ahung val u nahin, ati pa in, hiti chun nangho hung chan ka kana kahi le, thalutna hi chomtah in akipe, hiti chun, numei ho tamtah lah a kajaona hi masapen tobang ahin, hiti chun tunia ho jouse thanom tah in kikhop uva, hitobang hi, jana dopna program ho nabol thei u hi, tilkhouna ho chang khat le ni kasei nom jeh a chu kahung ding to ahin, amasa in pachat sang penpen kahin pe in, hiche hi hoiya hung kon ham ti chu, Kuki Inpi pa, VP pa in ahin sei bang chun, hiche hi, Kuki Inpi Assembly a hi, Kuki Women Organization for Human Rights in, project khat na dinga design ahilouleh concept ahin bol uva, hiche chu approve, ahin bol uva, hiche a kona chu hiche approve kibol pi a, hiche chu Kuki Women Organization for Human Rights in, hiche chu, hiche mission pa chu ahin chepi e ti pa chu, ihesoh kei tauvin ahi. Hiche ibolna sung uva hin, nabolna sung uva hin, hahsatna, gentheina, kitolouna, tamtah um ding ahi. Ahivangin, lamkai ho, dynamic leadership, president, secretary, ahilouleh, abonna executive member ho jouse, ahapan dan chu akihe in, Kuki Inpi complex, head office a hita chu, kiumkhom ahin, hichu nakiumkhom ti chu achalou dan ho, active dan ho, ahilouleh transparency um dan ho, hoitah in kihon nung in observe kabol u ahi. Hiche amei mei a hi, nangho in self interest a nabol u ahipon, nangho in jong, Kuki chate, Kuki ho jouse le Meitei te ho, iboina sung uva, thina manna tu ho, agenthei ho, hiche jouse hi, ahapa um ding le, akap te ho kah um dinga, ibol ho hi, hiche hi nahapan mama uvin, hiche mission hi, one of the most relevant project ahi, tin jong kaseidoh nom in, Kuki Chief Association, Vice President in ahin, hiche hi, special appreciation, kape nom in, kei jong kape in, chujongle, mabana jong hi, ipi ipi nabol diu chu, akihethei pon lai hijongle, nang che ding dan u chu, tunia hi, you are the best people to decide na. Abana chu ipi nabol ding ti pa chu nangho nangho nakigel uva, Kuki Inpi hepina a, na, hita hi tohkhom pa, hita hi tohkhom ding pau chu. Thase lou hela, aban che ding ahi jongle. Phatah keiya thanom tah nabol ding u. Hoilai mun a khat a chu napanna u pa chu. Ngalou hela pan nalah thotho diu ahi ti pa chu. Hichu chu kei jong kahin sei in tin. Kuki Inpi a hin road and transport pon, ahivangin ka main role chu ahile, Kuki Chief Association langa, VP admin ka, akihi in, hichun, ima chu bol thei sei thei chu, kinei jongle tunia hi, sala, nangho sala a hin thei kilah kitobang dan chu, nangho masanga chomcha khat kilkhomna thu kasei chu. Hichu in tin Pathen in Kuki Women Movement for Human Rights Pathen bol in tin, tunang mo jouse jong thanopna athah pen, Pathen boh tauhen. Kakipah e.